West Karbi Anglong Dongkamukam Chamber of Commerce Head Office along nelitum la press meet kangni lapen la media sar aphan apor pen apal apor nelitum ayin pen pura apor dolo. Pini number si nelitum la press meet pini kangni abangke Chikola aphuthak si nelitum lason abang ko. Te lason lo kusuman adim pen anal thegam longlo la ador amukha, ador amukha abang pulong, ilong tang adukan abangke, ipini lang ok pusane 240, ma 200 lason ke abang. Lapen along pen abangke 210, 220 lason ke abang. Lapen boiler kami lason lo. Lapen alu, dali, lapen sang, lapen lapine bokbok, lapen kipine tin pusane lahai ko guna ne ador abang, agak different dokok kati, ador milai le dei, lasi laso alam aphuthak abang nelitum Chamber of Commerce pen, penap penap defense nelitum labangso awareness nangpon ko. Lapen isi son ni abangke lalo non theklonglo la, penan social media along lapen la news along theklonglo nelitum. Chinthong, Amri lapen Doramla Bru Association lason keseng do latum nelitum news along theklong ko. Lasi laso alam aphuthak abang nelitum kipudun kidunji la mate chuni nelitum abang lapulo. Angtan pen kevang abepari atum aphan, mate business person atum aphan ladak nelitum arphek abang kenam ador kethe jongsi namlo pu tangte nelitum pen committee pen ma association pen abangke suri phokep adai tame MG. Pura solam ta kipu do latum. Lasi ingkir tame ingkir ponji lasonsi dolo, nelitum atum ya theklong. Amatsi nelitum Chamber of Commerce pen abang kachuniri kangtung abang lalo. Ilitum so Karbi, mate ilitum la Karbi Anglong production hormone ke kachojor kacholang abangke, ador kethe kevanglo pulote ilitum ningsi arong nangpo. Ajat a production hormu sami, lasi ador kethe abangke ilitum abangke kenangsotlo mate ador kethe si chijor long nangpo. Lapen ilitum angtan aso arong si vangve, pulo ilitum Karbi Anglong abangke ador amukha tame isi kijum dokok kiti. Non dak arphek pupelo, ma sok pupelo, kove pupelo, ma belek belek a business item pusitame di angtan pen vangve pu tangte ilitum ador nanglongleji. Lasi non ilitum abangke ador kepavang abangke ilitum kenangsotlo, lasi ador vang tangte ilitum rat atum tame isi kejoi abang dopo ma isi profit abang longdunpo. Lasi ilitum Chamber of Commerce abang kachunidun atum abang lalo. Ador abangke pavang nang lapen ador kethe alinsi machojor nangpo, athema la arphek apor abangke neli ta penan chinidun, penan thon thon ya arphek alam neli chinidun. Athe arphek atiki sung-o. Kove ason kali. Kove tame sung sunglo tame arphek abang sungjet. Neli chinidam ateng pu tangte. Athema atum ke-e kesom pen atum aningkan lang pusitame atum sapha nangji, ari kang kijir hu pen lahai arong pajok nangji. Lapen hala jitu atarno pupo la arbo sami kere, lason do-o, lap at o, lason do-o, lapen kesar tame ilitum kopine, muja pusitame kopine lason ari o tame chethon nangkok lason anta do. Lasi lahai kesung penan thekdam long nelitum lapen atum sarpo, tepo, atum mo la jitu 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor lason ta do. Lasi hala arphek ketebom ahonsi kopine habe cheng nangledun rok, mar ve nangklodundet pulote laso amuta color damdet pu tangte 2 nombor, 3 nombor lasonsi dui rong di lasi ador le di laso atum kosto. Lasi laso arphek kachojor long abangke ili so la, so Karbi atum aphan kachuniri atum abang lalo, ador abang kethe aling pachojor nang, ador abang ong, ilitum abangke ning arong ong nangpo, lalo son abangke. Lasi non abang neli kadokave la association atum aphan chunirilo la jitu kebon abangke bon nangnelo, lapen ador kethe kenamdun aphanta nanglitum mane khangdun nangnelo, athema ilitum Inglong arat atumsi isi ador abangke longdunpo. Lalo. Mane, nelitum la West Karbi Anglong Chamber of Commerce aphansi jitu angtan pen kevang laso business person atum aphan di, mane jitu bang akhai aphan ke je West Karbi Anglong Chamber of Commerce atumsi, mane hukum kipi, mate authorize kipi pu laso alam nelitum charjilonglo. Lasi laso alam abangke nelitum ke jitu council, mate itum Karbi Anglong pen ahoi itum pai parpe damde. Sami laso jongsi check and balance kuri ponte council gate do. Council gate aphansi laso abangke check and balance pi nangpo ma council aphansi arju nangpo. Je angtan pen jongsi itum Karbi Anglong aphan vangdunlo ponte hadak gate along masi council so dolo po, hadak mane keton kelang dolo. Hadaksi khang nangpo. Itum ke dak Karbi Anglong vanglo pulotangte, ma Karbi Anglong arlo si itum ke jitu ilitum mana chingki thanlo mate lasi itum ke membership mate la jitu membership a-receipt lason kepi. Lasi laso adim abangke ilitum Chamber of Commerce pen le authority kepi kali. Arphek alam adim chini athe arphek atiki sung-o. Kove ason kali, kove tame sung sung lo tame arphek pangsung chet. Ili chinidam ateng pulotangte athema atum ke-e kesom pen atum aningkanvang pusitame atum sapha nangji, ari kang kijir hu pen lahai arong pajok nangji, lapen hala jitu atarno pupo la arvo sami kere, lason do-o, lap at uk lason do-o, lapen kesar tame ilitum kopine, muja pusitame kopine, lason ari op ame chethon nangkok lason anta do. Lasi lahai kesung penang thekdam long nelitum lapen atum sarpo, tepo, atum mo la jitu 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor lason ta do. Lasi hala arphek ketebom si kopine habe cheng nangledun rok, mar ve nangprodundet pulote laso muta color damdet pulotangte, 2 nombor, 3 nombor lason si dui rong ti lasi ador le ti laso atum kosto. Lasi laso arphek kachijok long abangke ili so la, so Karbi atum aphan kachiningri atum abang lalo, ador abang kethe aling pachijor nang, ador abang ong, ilitum abangke ning arong ong nangpo, la lason abangke. Lasi non abang neli kadokave la association atum aphan chiningrilo, la jitu kebon abangke bon nangnelo, lapen ador kethe kenam atum aphanta nanglitum mane khangdun nangnelo, athema itum Inglong arat atum si isi ador abangke longdunpo. Lalo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.